memberikan limpahan rahmat, keberkahan serta ampunan kepada kita, dan yang terpenting Allah memberikan dukungan kepada kita agar kita menjadi pengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang hakiki. Siap ngaji? Niat dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina bima nawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa aslafuna salihi wa nawaina dzikra wal khalwata wal uzlata wal arba'ina wa nawaina suluka fi hadhihi at-tariqati wa nawaina kulla khairatin wa nawaina talabal ilmi wa nashral ilmi wassalata ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa nawaina taubata wa taqarruban ila Allah lillahi ta'ala. Nah, jadi kalau sudah niatnya ngaji, jangan ngobrol. Yang ngobrol mending turu, daripada ngobrol mending turu, mending tidur daripada ngobrol. Bahkan di dalam adab ngaji, andaikan kita sedang ngaji kemudian kita wiridan sambil guru kita sedang menyampaikan, mungkin saya bukan guru di sini, saya hanya orang yang diundang kemari, saya santri, dan kebetulan saya juga santri Cirebon. Jadi saya santri Cirebon. Sampai kapan saya santri? Jadi kebetulan bukan guru. Jadi saya anggap wajar kalau warga di sini ribut ketika saya menyampaikan apa yang terdapat di dalam Al-Quran. Karena mungkin saya tidak dianggap guru, ya memang bukan guru, saya ini santri. Tapi setidaknya saya harap warga di sini bisa dengan seksama menghormati Al-Quran. Setuju? Hormat gak dengan Quran? Siap memuliakan Quran? Ini saya bawa, saya minjem, bukan saya bawa. Barusan saya minta disediakan Al-Quran, saya pinjam Al-Quran. Jadi Al-Qurannya bukan bawaan saya, bukan. Ini milik di sini. Allah menyatakan wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Jika dibacakan di dekat kalian kalamnya Allah, yakni Al-Quran, maka diamlah kalian, dengarkanlah oleh kalian, semoga Allah merahmati kalian. Kalau kita orang Islam, lantas di dekat kita dibacakan Al-Quran, apalagi dijelaskan tentang Al-Quran, kemudian kita ribut, ngobrol ngalor ngidul, berarti keimanan kita lemah. Atau bisa jadi kita ini memang senangnya itu menantang Allah Ta'ala. Itu yang disebutkan di dalam hadis Rasul. Salah satu yang Rasulullah merasa heran, ada 6 hal menjelang kiamat terjadi. Di antaranya adanya Al-Quran di rumah orang yang tidak mau membacanya. Mushaf Al-Quran yang dimaksud adalah mushaf. Kata baginda Rasul, begitu aku terheran-heran karena ada mushaf Al-Quran fi baitin la yaqra'una fi, di rumah orang-orang yang tidak mau membacanya. Kemudian wal Qur'anu, kalau tadi al mushafu fi baiti qaumin la yaqra'una fi. Kemudian yang membuat Rasulullah terheran-heran adalah wal Qur'anu fi jawfil fasiqi. Al-Quran ada pada diri orang-orang yang fasik, maksudnya dihafalkan oleh orang-orang yang fasik. Banyak sekarang lembaga-lembaga pendidikan yang mengedepankan hafalan Quran tapi tidak mengajarkan tentang adab dan substansi Al-Quran. Ini kalau gini gimana? Saya berdiri nggak sopan dengan Quran, gitu kan? Soalnya ini tinggi banget ininya.
karena ada speaker di depan soalnya. Gak apa-apa. Lanjut aja ya, lanjut aja. Ada sekarang lembaga-lembaga pendidikan Wahabi khususnya ya, yang mereka hanya mengedepankan program hafalan Quran, sehingga ini menjadi jebakan kadang untuk umat Islam. Kita punya anak, ingin nggak hafal Quran? Ingin hafal Quran ya? Senang kalau anak kita bisa hafal Quran, bagus, tidak salah. Tapi awas, khawatir, kita harus perhatikan orang yang hafal Quran itu yang seperti apa. Ada 3 kategori kata Allah Subhanahu wa taala. Thumma awrathnal kitabal ladzina astafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati biidznillah. Al-ayah wallahu rasul an nabi muradi wa ma'na. Telah kami wariskan Al-Quran ini kepada hamba-hamba kami yang terpilih. Memang tidak semua orang bisa hafal Al-Quran, hanya orang tertentu saja yang bisa hafal Al-Quran. Tapi yang hafal Al-Quran juga terbagi menjadi 3 kategori. Yang pertama, faminhum zalimul li nafsih, ya hafal Quran tapi dia keluar daripada substansi ataupun maqasidus syariahnya Al-Quran. Saya mohon izin, mohon maaf di kursi para sepuh. Jelas ke begini? Alhamdulillah. Ada orang hafal Quran tapi tidak sesuai dengan substansi Al-Quran, dengan maqasidus syariah. Jadi hafal Quran tapi dia tidak mengamalkan Al-Quran. Seperti siapa? Contoh, dulu di Hijaz sebelum berubah menjadi negara, menjadi kerajaan milik keluarga Ibnu Saud, sebelum berubah menjadi Al-Mamlakah As-Saudiyah, dulu namanya Hijaz, wilayah Makkah, Madinah dan sekelilingnya itu Hijaz namanya. Yang menjadi rajanya adalah Syarif Husain bin Ali. Pada saat itu eyang saya menjadi salah satu pengajar di Masjidil Haram. Saya, Saif Alwi, kadang ada yang suka di media sosial, Ujang katanya. Saya tidak merasa sakit hati, walaupun itu bukan nama saya, itu panggilan orang Sunda kepada anak laki-laki, betul? Masa saya dipanggil Neng? Kalau saya dipanggil Neng baru wah, gitu kan, saya tersungging. Kalau dipanggil Ujang enggak apa-apa, karena memang panggilan sayang orang Sunda itu, seorang ibu kepada anak ataupun keluarga kepada anak laki-laki yang manggilnya Ujang. Kalau perempuan dipanggilnya Neng. Jadi itu mah nama lakob, nama panggilan, ya, nama panggilan kecil. Jadi dia biarkan saja begitu, karena nggak kenal dengan saya, karena nggak kenal tapi sok kenal gitu. Saya Saif Alwi bin Muhammad Misbah bin Ahmad bin Muhammad Ali Hasan bin Ahmad Zakaria bin Muhammad Syarif. Nah, eyang saya bernama Sayyid Ahmad Zakaria ini pernah menjadi salah satu mufti di Masjidil Haram di masa kerajaan Hijaz sebelum menjadi kerajaan Saudi. Jadi dulu masih Ahlus Sunnah wal Jamaah. Eyang saya berguru diantaranya kepada Sayyid Muhammad Amin Ridwan yang ada di Madinah, mufti Madinah. Juga guru eyang saya yang satu lagi diantaranya adalah Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Kemudian juga Syekh Yusuf An-Nabhani. Eyang saya ketika di sana mengalami kejadian yang sangat luar biasa, mengancam peradaban, di mana datang para penjajah dari Inggris, tentara Israel masuk ke wilayah Hijaz, bahkan merangsek ke dalam Masjidil Haram. Terjadi pembantaian, dan bukan hanya mereka. Kenapa mereka bisa datang? Karena ternyata ada warga lokal yang memang memasukkan mereka untuk dimintai pertolongannya supaya melakukan kudeta. Siapa?
keluarga Ibnu Saud. Sebelumnya Muhammad bin Saud, ketika gagal dilanjutkan oleh cucunya yang bernama Abdul Aziz bin Saud. Kenapa kok munculnya kudeta, muncul pemberontakan, dan bagaimana caranya tentara-tentara Inggris dan tentara Israel kok sampai masuk ke Masjidil Haram, masuk ke Masjid Nabawi, merangsek dan membunuh, membantai di sana pada saat itu? Karena ada seorang agen ganda, seorang agen British, Inggris, kewarganegaraannya Inggris, tapi dia juga seorang agen CIA Amerika. Dia aslinya keturunan Yahudi Israel, tapi berkewarganegaraannya itu Inggris. Maka dia juga sebagai agen Mossad Israel. Namanya adalah Lawrence. Dia itu fasih beberapa bahasa termasuk bahasa Arab, sehingga teman-temannya menyebutnya Lawrence Arab. Lalu nama lainnya, karena namanya agensi, seorang agen intelijen itu biasanya punya nama banyak, nama samarannya. Nama lainnya adalah Hampers. Dia mempelajari Al-Quran, menghafalkan Al-Quran, banyak mempelajari hadits Rasul juga, bahkan berganti nama menjadi Syekh Al-Majmu'i, pakai pakaian, pakai imamah, pakai gamis, bahkan pakai jubah juga. Kemudian mungkin bukan imamah, tapi pakainya pakai syamag malaki, karena itu pakaian khas Arab Saudi. Kalau imamah ini sorban, ini adalah kain yang diikatkan di kepala, ini sunnah. Tapi kalau syamag malaki itu yang dikerudungkan. Nah, sedangkan kalau ada tali tambang yang buat ngikatnya disimpan di kepala, biasanya buat mencambuk budak-budak belian itu, ataupun pembantu dicambuknya pakai itu. Namanya itu adalah iqalun. Iqal, tali pengikat. Jadi Lawrence Arab Hampers ini berganti nama menjadi Syekh Al-Majmu'i, dihafal Al-Quran. Dia pandai mengemukakan retorika tusukkan untuk menghancurkan Islam, terlebih di negeri muasalnya Islam itu sendiri, yakni Makkah dan Madinah. Jadi hafal Al-Quran, tapi tujuannya mengacak-ngacak umat Islam, pakai dalil Quran, pakai dalil hadis, tapi untuk menyalah-nyalahkan suatu amal atau bahkan beberapa amal yang ternyata merupakan kekuatan spiritual Islam. Seperti apa? Tawassul sallallahu alaihi wasallam, itu ihda, hadiah Al-Fatihah. Nah, nanti kalau di belakangnya ditambah dengan reda Allah yaj'aluna min hizbihim warzuqna mahabbatahum yatawaffana ala millatihim wa syuruna fi zumratihim lahumul Fatihah. Nah, berarti ini hadiah Al-Fatihah yang digabung dengan tawassul. Menurut mereka ini salah semuanya, entah hadiah amal soleh kepada orang telah wafat, atau juga bertawassul terlebih dengan orang yang telah wafat, itu merupakan kesyirikan menurut mereka. Ya bid'ah, ya syirik. Pakai dalil. Mana dalilnya? Al-Quran, surah An-Najm ayat 39. Wa allaysa lil insani illa ma sa'a wallahu wa rasuluhu a'lam bimuradi wa ma'na. Yang dihadiahkan dari orang lain. Katanya orang yang telah meninggal itu tidak akan mendapatkan hadiah pahala yang dikirim oleh orang yang masih hidup. Menurut mereka, dengan ayat itu sudah keputusan mutlak dari Allah Subhanahu wa taala. Ayatnya ada apa tidak? Ada. Dihapus dari Quran? Tidak. Masih ada ayatnya, surah An-Najm ayat 39. Lantas kalau begitu benar dong, karena kan Al-Quran ini gaidan umat Islam. Al-Quran ini adalah pedoman hidup umat Islam. Berarti setiap ayatnya itu merupakan pedoman bagi kita. Ketika surah An-Najm ayat 39 menyatakan seseorang tidak mendapatkan hadiah pahala dari orang lain, berarti orang-orang Ahlus Sunnah, orang-orang NU yang biasa mengadakan tahlilan, selamatan, kendurian, ataupun hadiah pahala kepada orang yang telah meninggal, itu perbuatan bid'ah, tidak ada contohnya dari Rasul dan tertolak menurut ayat Quran. Menurut mereka demikian. Apakah benar klaim mereka, tuduhan mereka? Ternyata kalau ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, termasuk yang dijabarkan oleh yang saya Said Ahmad Zakaria bin Muhammad Syarif, karena dari guru-gurunya secara muttasil hingga Rasul sallallahu alaihi wasallam, ilmunya bersanad, bersilsilah, dijelaskan secara detail. Ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak menyampaikan substansi hukum hanya karena berlandaskan teks dalil, tapi ada korelasi-korelasinya
ada syarat-syarat tertentu, bahkan ada kunci-kunci dari setiap dalil, bahkan per hurufnya itu mengandung sebuah arti. Contoh surah An-Najm yang tadi, wa alaysa lil insani illa ma sa'a. Huruf pertamanya apa? Huruf pertama wawu. Huruf pertamanya wawu. Kalau di dalam ilmu gramatika Arab, dalam ilmu nahwu, wawu itu adalah harfu atfin, huruf penyambung, huruf yang berkorelasi. Artinya surah An-Najm ayat 39 tidak bisa berdiri sendiri untuk penetapan hukum. Ada korelasi dengan ayat-ayat sebelumnya, ayat lancekna. Jadi ayat 38 ieu adina nu bungsu ieu, ayat lancekna. Di mana para ulama mengkaji siyakul kalamnya. Nah, jadi kudu ngaji. Kalau tidak ngaji ya bodoh nantinya. Ya, mending kalau bodoh tapi tawadu. Tapi kalau bodoh kemudian sombong, sok tahu, itu yang repot, bisa menyesatkan orang lain. Jangankan yang bodoh kemudian sok tahu, yang alim tapi sombong, itu jelek. Alim sombong jelek, ini mah bodoh sombong makin jelek, betul tidak? Alim sombong jelek apa enggak? Jelek. Ini mah enggak alim terus sombong, bagus apa enggak? Enggak ada bagus-bagusnya, makin jelek. Bener? Leres tuh Sunda wae. Siap. Tapi ya kira-kira anu live streaming rooming moal ya. Akun wenu orang dia wenu penting banyak nu live streaming kayak aya etana non teh subtitle na aya gitu. Jadi ulama ahlus sunnah wal jamaah mah detil pisan. Mana buktina? Sahuruf wage eta ngandung hartos, menentukan nangtoskeun kumaha ieu substansi nama qasid syariatna, hukumna kumaha. Teu bisa nyorangan nana ieu ayat hiji ayat hungkul ayat 38 teu bisa. Nah, kitu mah kudu ngaji. Ya. Wow harfu atfin. Berarti korelasinya mana? Henteu ukur ayat sama mehna, tapi ditingali siakul kalamna, redaksi anu sempurna. Di mana redaksi anu sempurnana? Di ayat 30 genep satu fasal kesatuan. Am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa alla taziru waziratu wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wallahu wa rasuluhu a'lam bi muradi wa makna. Lamun santri ngaji biasana gitu, jadi nerjemahkeun dalil teh tong asal langsung nerjemahkeun, nyurahkeun dalil teh ulah asal, Quran jeung hadis ulah asal, kudu make adab, kudu make adab. Al adab fauqal ilmi saurkan Rasul, adab teh diluhureun saluhureun ilmu. Matak lamun aya jalmi boga ilmu tapi teu kagungan adab, derajatnya jatuh. Komo teu boga ilmu tapi teu boga adab, makin meureun, boro-boro nanjak gitu kan, nyungsep nu aya. Para ulama lamun nyurahkeun Quran sareng hadis sok nyebatkeun ngucapkeun wallahu wa rasuluhu a'lamu. Eta teh ku Wahabi tetep dikafir-kafirkeun urang nyebutkeun kitu teh. Karena naon? Ente nyebutkeun wallahu wa rasuluhu a'lam bimuradi wa makna, contoh gitu kan. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Masa Allah disandingkeun jeung Rasul disarwakeun? Allah jeung Rasulna anu maha uninga, anu paling uninga. Anu paling uninga tuh mung Allah taala cenah gitu. Ya memang nya nu maha uninga sama Allah taala. Nah eta geuning make wa rasuluhu, Rasul dibawa segala cenah. Dasar orang NU khurafat cenah gitu. Ya mengkultuskan nabi cenah. Ih, atuh ari ngaji teh sing asak tingali dina kitab-kitab hadis. Upami Rasul ngadawuh ka sahabat naros, ya sahabat ayuhan nas, ya ashabi, wahai kalian sahabat-sahabatku, apakah aku tidak pernah mengajarkan kepada kalian tentang anu? Tahukah kalian tentang
hal-hal ini? Maka sahabat sering menjawab, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah dan Rasulnya yang paling tahu dibandingkan kami. Begitu maksudnya. Lantas kenapa di situ ada Allahu wa rasuluhu dan Rasulnya yang paling tahu? Ya tetap saja Rasul itu diberitahu oleh Allah, tapi yang mengerti tentang Al-Quran, yang diberikan Al-Quran siapa? Rasulullah. Ada gak di antara kita selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diberikan Al-Quran, yang diberikan wahyu? Ada tidak? Al-Quran ini turun dari Allah Ta'ala melalui biwasitati Jibril alaihissalam, dengan wasilah Jibril alaihissalam kepada siapa? Ila Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam, kepada Sayyidina Muhammad. Berarti yang mengerti kalamnya Allah, yang mengerti Al-Quran sesuai dengan pemahaman Allah itu siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah sekarang kemudian Rasulullah mengajarkan itu kepada para sahabat. Nah lantas siapa yang paling mengerti Al-Quran yang sesuai dengan penjabaran Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Siapa yang paling mengerti itu? Para sahabat. Dan terus berkesinambungan. Kalau orang Wahabi kan sekarang nggak usah pakai kiai, nggak usah ngikutin ulama, langsung saja kembali pada Quran dan Sunnah. Ulama kita Muhammad, kapan ketemu Nabi Muhammadnya? Betul. Awas jangan ikut-ikutan Wahabi. Jadi ayat anu gitu. Ayat Wahabi. Daya anu sok ngomong, kayo kembali kepada Al-Quran. Namun orang diajak itu ke orang Wahabi, jawab ke orang, nya maneh we balik, maneh kan ninggalkeun ge gitu. Orang mah ninggalkan Quran yang hadis Rasul yang sunnah Rasul tara gitu. Di mana para sahabat sok mengucapkan Allah wa Rasul a'lam, guru-guru orang yang mengucapkan nanang itu sarua. Nyata. Jadi lain sakabah-kabah, lain sangeunahna, lain syirik eta teh. Lamun syirik meureun ku Rasulullah ge dicarekan eta para sahabat. Hei, ulah ngomong kitu anjeun. Cukup wallahu a'lam bae. Meren lamun haram malamun teu meunang ngucapkeunana meren kitu Rasulullah ge nyata. Tapi Rasul teu pernah ngalarang ucapan wallahu wa rasul alam. Nah, urang euy deui kana bab tadi, kana ayat nu tadi. Wallahu wa rasul alam bi muradi wa makna. Di ayat 36, am lam yunabba bima fi suhufi Musa, apakah kalian tidak pernah membaca isi kandungan yang terdapat di dalam suhufnya Nabi Musa? Apa itu klausul, undang-undang, syariat yang Allah peruntukan untuk umat Nabi Musa alaihi salatu wassalam, wa Ibrahim alladzi waffa, dan di dalam suhuf yang Allah berikan kepada Nabiullah Ibrahim yang senantiasa menepati janji. Artinya ini tentang syariat yang berlaku untuk umat Nabi Musa dan umat Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Apa klausulnya? Seseorang tidak akan menerima atau menanggung dosa orang lain, dan seseorang tidak akan menerima kebaikan, amal soleh, pahala yang dihadiahkan oleh orang lain, kecuali apa yang telah ia lakukan berupa amal soleh ketika hidupnya, hanya pure milik pribadi saja. Naon wae anu tos dilakukan ku diri na hungkul teu aya tuh hadiah pahala ti batul, teu aya. Eta mah ternyata urang teh ngartos akhirna lain syariat keur umat Nabi Muhammad, tapi eta mah syariat keur umat Nabi Musa sareng umat Nabi Ibrahim alaihi wassalatu wassalam. Tah ari ngaji teh kudu kitu. Jadi ulah asal terjemahan hadits wae ge saur Imam Ibnu Hajar Al-Haytami Al-Makki, al-haditsu atau ya al-haditsu mudillatun lil ammati. Hadis bisa membuat orang lain itu menjadi tersesat, yakni siapa? Orang-orang awam yang belajar secara otodidak. Makanya orang-orang Wahabi sekarang kos gitu. Jadi irtirab goncang. Ya, puyang payeng cek orang dia mah. Ngerti tuh puyang payeng orang dia? Ngertinya? Puyang payeng teh kumaha? Kieu, cek Wahabi urang mulu dante bid'ah cenah. Bid'ah. Naon ari bid'ah teh? Kullu ma lam yu'had fi ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sagala rupa anu teu pernah dicontohan ku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, teu diparentahkeun, teu dicontohan ku perilaku Rasul, teu pernah ya diajarkeun ku Rasulullah, teu pernah. Eta berarti
bid'ah teu aya contohna ti Kanjeng Rasul. Cek orang Wahabi, orang maca sirah Nabi, maca sejarah Kanjeng Nabi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam tetap bid'ah, dan seluruh bid'ah itu sesat. Make dalil memang kullu bid'atin dolalatun wa kullu dolalatin finnar. Saya ambil petikannya saja. Semua bid'ah, perkara yang baru yang tidak dicontohkan Rasul itu sesat. Semua perkara yang baru itu bid'ah. Yang seluruh bid'ah itu adalah kesesatan, dan seluruh kesesatan itu akan masuk ke dalam neraka. Cek Wahabi. Lapad kullu artina sakabehna. Pokoknya geus Wahabi mah kullu teh kabeh weh, general. Lamun urang mah para ulama urang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Halo? Masih ngaji? Masih ngaji? Bisa teh ngajawab Wahabi kira-kira kos kieu engke? Ya. Cek para ulama tibatan anjeun muterkeun tasbih bari ngadengekeun guru keur nyampaikeun ilmu, mendingan anjeun cekel tah kertas jeung kalam jeung kolam, kertas jeung balpen, mendingan kene nyatet tibantan kene anjeun ngabuis wiridan nepi ka ngabusah. Ari zikir mah sunnah, ari ngaji mah fardu ain. Leres teu? Nah gitu. Mantak lamun khotib keur khutbah tong sok nyekelan tasbih cicing ngajedog. Nya teu? Dengekeun ta khotib. Tong abong-abong tasbihna kaukah sia alus. Nya. Mending lawan menang meuli, menang menta. Cicing dangukeun gitu. Jeung deui kadang khotib sok ngajak-ngajak tuh da ge. Geus mah muqaddimahna alhamdulillah, geus make bahasa Arab, geus bener tah muqaddimahna teh nya rukun-rukun khutbah teh geus cukup make bahasa Arab. Teu kudu diterjemahkeun ta rukun nama, geus we engke temana langsung. Karena topik tuh topik pembahasan, materi. Geus teu kudu terjemahkeun deui ada kadang kieu nya khotib teh. Alhamdulillahirabbil alamin. Geus make reka-reka alhamdulillahilladzi bla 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 sepanjang pisan. Ari khutbah teh kudu sakedeung tong lila-lila. Kemudian syahadat mah lain rukun, tapi bagus diamalkeun. Tapi keur mazhab Hambali mah wajib hukumna. Terus sholawat masih rukun keur urang. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Abdi mah tara direka-reka da. Tausiah kos gitu ya, paling sholawat Fatih. Kemudian keur khutbah kitu tara dipanjang-panjang. Wah, ieu mah sholawat saluruh geus alus gitu kajeun. Terus wasiat takwa, ittaqullah. Sakitu geus cukup sebetulnya wasiat takwa. Ieu ngaji fikih ya. Oh, direka-reka segala rupa geus tambah. Terus ayat Qur'anna geus kitu teh diterjemahkeun. Jamaah yang dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan kali ini khatib mengajak kepada jamaah, mari kita sama-sama memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Kumaha lamun jamaahna kabeh tuluy nyebutkeun alhamdulillah serempak, kumaha ayo? Nyakan cek khatibna, hayo kita sama-sama. Eta jamaah anu keur ngadangukeun khatib bareng-bareng alhamdulillah. Kumaha lamun gitu? Disalahkeun keneh ku khatib. Kan belegug eta khatib tadi nita tapi nyalahkeun. Nah, kade. Dan mari kita haturkan sholawat dan salam terindah kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya sholawatan kabeh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim alaih. Gitu akhirnya. Diam cek khatib teh. Apa cenah cek khatib? Mari kita sama-sama. Khutbah tong lila-lila, geus rukun mah make bahasa Arab langsung we kana materina. Kadang deui aya khatib teh ditambahan keneh wae. Pada kesempatan khutbah kali ini khatib mengambil tema atuh maneh teh khutbah apa rek naon ieu teh. Ya, pos nyieun video vlog bae. Jika nama khotibna apa konten kreator kayaknya mah. Ya. Geus teu kudu ari keur khutbah khotib mau mengambil tema geus langsung
nyata tong lila-lila kunaon narundutan bapak-bapak barudak ngorak malah main game online. Hah, kan gitu barudak geus kecewis geus alumpatan wae kumaha ayana akhirna tah kade tong lila-lila matak ayeuna ge ngaji tong lila geus. Coba MC santos abdi aya naon nu terakhir naon ya susunan doa kan tadi abdi tos doa ti payun berarti geus beres nya geus tinggal dahar teh mah. Dan tadi ibu-ibu suka cewis wah gua randeng non tibang badogeun Gusti nu agung pitayeun hungkul nada ribut ya Allah naudzubillahi min dzalik sallu ala nabi Muhammad. Nah, urang eueuh deui kana bab nu tadi cek orang Wahabi urang teh cenah bid'ah ieu teh seluruh bid'ah itu sesat dan seluruh kesesatan akan masuk neraka. Jadi teu ditolerir ku Wahabi maka kabeh bid'ah kabeh perkara baru anu teu dicontohkeun ku Rasul teu diparentahkeun ku Rasul eta teh sesat asup kana neraka. Termasuk urang cenah urang teh kieu teh ieu teh nu lobaan kos kieu teh kayak bakal rame-rame lebet kana neraka. Lamun urang disebutkan lebat kana neraka kayak anu asup surga tengan saeutik kan manehna hungkul moal rame atuh surga nya teu komo nu lalaki meureun manehna nu Wahabi tanu sok calalingkrang teh moal aya batur keur main futsal bareng di surga ramean urang ge di neraka kajen lah. Lamun cenah urang mencintai Rasul disebutkan bakal asup ka neraka keun beh cek manehna kitu kajen urang tunggu bae nya teu. Ayeuna lamun cek manehna urang teh bid'ah, apakah Wahabi tidak pernah melakukan bid'ah? Mana bid'ah yang pasti dilakukan oleh Wahabi? Tong hese-hese. Ayeuna mah tingali masjid-masjid Wahabi, lamun ieu masjid Ahlus Sunnah kan, masjid NU kan, lamun adzan make speaker teu. Di dia make speaker teu. Make ayeuna lamun di masjid Wahabi make speaker teu. Tetep make aya teu speaker di zaman Rasulullah. Ari adzanna aya teh di zaman Rasulullah adzan aya para sahabat adzan teu adzan tapi make speaker teu henteu adzanna ibadah lain ibadah adzan teh tapi make speaker kumaha kan cek Wahabi ibadah lamun make bid'ah eta sesat. Jadi lamun aya masjid Wahabi adzan manggil jalmi-jalmi keur salat anu rek salat tapi make speaker datangan rabut ganti bawa ka masjid urang tuh man. Bejakeun ka Wahabi anu sok nuding ka urang teh bid'ah sesat ahli neraka. Bejakeun ka Wahabi ari sia lamun keur adzan sok make speaker teu make sarua bid'ah eueuh di zaman Rasulna. Lamun sia teu daek make bid'ah ayeuna lamun tiap waktu adzan sia naik ka luhur masjid wayahna musim hujan kasamber geledek der modar sia bener teu aya embung pake bid'ah mah kitu songok nya. Masjid Eyang Abdi mah dugi ka ayeuna teh aya speaker ya, di sempur ge muridna mama sempur muridna Eyang Abdi ngantos kantos ngawasna di Eyang Abdi mama genturnya kitu deui. Terus Kiai Haji Bisri Sansuri akina Gus Dur ti pihak ibu akina Caimin tah eta kapungkur di Mekah ngaos ka Eyang Abdi. Syekh Yasin Al-Fadani sasi kamari aya cucuna dongkap ka Abdi cicitna dongkap ka Abdi tok bid'ah. Mana deui bid'ah nu pasti dilakonan ku Wahabi maca mushaf Al-Qur'an model kieu mushaf Al-Qur'an model kieu tah ieu geus aya harokatna aya fathah aya domah aya kasroh aya syiddah bahkan aya titikna ta ba tha nun shin za zai zal aya titikna. Apa aya di zaman Rasul Quran anu mushafna model kieu anu aya harokatan teu aya anu aya titikan teu aya. Buktikeun masih aya kene ayeuna di museum di antawisna aya disimpan di Topkapi di Turki, anu aya di Madinah aya, anu di Mekah juga aya gitu. Mushaf anu kapungkur teu aya titikna teu aya harokatna nganggona ge nganggo tulisanna Rosmul Ambat. Rosmul Ambat teh kadang hurufna ge misah-misah henteu kos urang ayeuna maos Quran teh tos raoseun komo aya deui ayeuna mah Quran digital nya teu
Quran digital dina handphone. Eta cenah urang kieu-kieuan teh ya muludan tawasulan bid'ah, tapi aya eta Ustad Wahabi ya, Ustad Piranha adur ya Randa, Ustad Randa akan Randa Ustad Randa ngomong ngajarkan abdi gaduh video na Ustad Randa ngajarkan ka jamaahna, kalau antum ketika sholat ingin membaca mushaf Al-Quran, jika antum tidak menemukan mushaf Al-Quran, antum boleh menggunakan handphone antum sekalian. Antum bisa berdiri seperti ini, antum bisa pegang handphone dengan menggunakan tangan antum yang kanan, ataupun bisa antum menggunakan tangan kiri antum bisa buka itu mushaf yang ada di dalam ponsel antum gitu. Ayat teh hadisna wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi sholati yaqra'u Qur'anan androidan. Ayat ayo ka dia ngomong sia. Ayat Wahabina. Telepon Wahabina titah datang. Wah ini aing mah. Abdi mah didikna ku keluarga dalilut ulah eleh dalil ulah eleh gelut. Pati-pati eleh dalil gak gelut mah ulah eleh. Gitu. Adalah kebiasaan Rasul. Lapad kana disandingkan dengan nama Rasulullah merupakan makna tikror diantaranya kebiasaan. Adalah kebiasaan Rasul di dalam sholatnya membaca Quran Android. Ada nggak? Wa ismul mushafi, dan nama mushafnya adalah mushaf Xiaomi-yah. Ya teu aya atuh eta kunaon orang Wahabi Ustad Wahabi dituturkan ku orang Indonesia anu sekian lama Indonesia diajarkan ku ulama-ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah termasuk Wali Songo Kanjeng Sinun Gunung Junati, orang Cirebon namun nuturkan orang-orang Wahabi berarti belet sia lain diajar pinter. Oh kudu wani kajian urang mah teu dibaturan gelut ke kajian sorangan. Kitu ge mun aya nu daekeun gelutna tuman di zaman Rasul tidak ada mushaf Al-Quran yang ditulis oleh para sahabat menggunakan titik pembeda huruf. Titik pertama disematkan itu oleh ulama, oleh tabi'in, Al-Imam Abul Aswad Ad-Du'ali. Dan titiknya bukan titik pembeda huruf. Imam Abul Aswad Ad-Du'ali di tahun 56 Hijriah, beliau muridnya Imam Ali karramallahu wajhah. Di saat itu beliau membubuhkan titik satu di atas huruf sebagai pembeda i'rab, sebagai bentuk i'rabnya nasab, artinya fathah. Satu titik di bawah huruf itu i'rabnya jer, yakni kasroh. Kalau tadi fathah di atas, satu titik di depan huruf itu pengganti i'rab atau tanda i'rab domah rafa, yakni domah. Hanya itu titik yang pertama kali dibubuhkan di dalam mushaf Al-Quran oleh siapa? Al-Imam Abul Aswad Ad-Du'ali, muridnya Imam Ali karramallahu wajhah, Sayyidina Ali karramallahu wajhah, menantu Rasulullah SAW. Kemudian setelah beberapa waktu berikutnya, di kisaran tahun 86 Hijriah atau sebelum 100 Hijriah, ada muridnya yang bernama Imam Khalil Al-Farahidi. Beliau mengganti titik pembeda i'rab yang tadi di atas satu nasab sama dengan kemudian diganti menjadi fathah. Yang tadinya titik di bawah huruf jer diganti menjadi kasroh. Yang tadinya titik satu di depan huruf rofa itu diganti menjadi dhammah, ditambah lagi dengan syiddah. Itu oleh Imam Khalil Al-Farahidi. Kemudian teman sejawatnya masih sama-sama murid Imam Abul Aswad Ad-Du'ali, sebagaimana diriwayatkan oleh Imam Baihaqi. Yang membuat titik pembeda huruf adalah Imam Yahya bin Ya'mur. Imam Yahya bin Ya'mur di kisaran tahun 100 Hijriah, beliau membuat titik pembeda huruf. Satu titik di atas huruf, ada yang 3, ada yang 2, ada yang 1 di bawah, seperti gitu. Ada nun, ada ba, ada ta, ada tha,
ada shin, dha, zai, dzal, tha. Itu Imam Yahya bin Ya'mur. Jadi bukan Rasulullah yang membubuhkan itu. Bahkan di zaman Rasul masih hidup, walaupun para sahabat ada yang mencatatkan mushaf, ada yang menuliskan kalamullah, menuliskan wahyu, tapi tidak ditulis seperti kita sekarang. Apalagi sekarang sudah berkembang zaman, sanu macana gitu kan. Jurig wayo, lain jurig eta teh. Nya, Quran anu tos nganggo software dina penana, asal katingali huruf nakos kitu, eta teh tos aya kecerdasan buatan. Oh berarti surat anu, ayat anu langsung norolong we. Tapi ayeuna semakin canggih, teknologi semakin modern, jelema teh lain sok remen pisan. Jelema lamun kawin, lamun nikahan, lamun akad, mas kawin nate, mahar nate Al-Quran dan seperangkat alat sholat. Tapi lamun eta kur ngobrol jeung tetangga, ngomongkeun tentang bab eta, wah abdi mah Quran teh masih sae keneh, dibungkus keneh, tuh aya dina lomari. Disamet abdi nikah sareng caroge, teu pernah eta gentos caroge henteu. Jadi eta mah lain alus, eta mah teu alus. Karena Quran nu alus maka jenteng nepi ka lecek, eta berarti dibaca wae. Lamun alus we ti awal, bahkan dibuka teh geus 30 tahun teh dibuka teh masih kretek aya soraan keneh, kos anyar keneh gitu, berarti can pernah dibuka, can pernah dibaca. Kayak dibaca iraha termasuk mukenakna ge masih dikotakan keneh. Sarua kos keur itu wae keur akadna. Terus dipakena iraha eta Al-Qur'an jeung mukena engke lamun geus modar. Mun geus paeh karek mana Quran kaluarkeun, nyuhunkeun dibacakeun, diaoskeun Quran kanggo pun bojo. Mana ieu mukena hadiahkeun, sedekahkeun, tulung dianggo cenah anu makena batur. Kade eta. Komo ayeuna mah deket jeung masjid pagreng-agreng, imah deket jeung masjid ari salat tara ka masjid. Aya orang di aya. Mana? Orang ditu, aditu muter saeutik asup ka gang ka dieu tah asup deui. Emang kos kitu memang cirina menjelang kiamat. Yatabahan nasu bil masajid. Salah satu inna min asyratis saah. Salah satu tanda-tanda menjelang kiamat, syarat akan terjadinya kiamat adalah manusia mereka berbangga-bangga untuk memegahkan masjidnya, tapi mereka tidak mau memakmurkannya. Nah, kade ulang geus megah kieu urang tara daek ngamakmurkeun, komo nuturkeun ka Wahabi. Ayeuna lamun ba'da salat cenah teu kudu teu meunang eta zikiran berjamaah, komo jahr mah haram, bid'ah cek Wahabi. Cek Wahabi bid'ah zikiran ba'da salat, cek saha? Cek Wahabi, lain cek Rasulullah. Karena dina kitab hadis Sahihul Bukhari nomor hadis 840 hiji jeung 842 aya riwayat sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma anna raf'as sauti bidzikri hina yang sorifun nas minal maktubati ala ahdin nabi sallallahu alaihi wasallam kana ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya menjaharkan suara, mengeraskan suara tapi tidak berlebihan, artinya jahar ya, jelas, dengan zikir setelah selesainya sholat fardu. Al-maktubah itu sholat fardu anu 5 waktu anu diwajibkan, itu kana ala ahdin nabi sallallahu alaihi wasallam, ada pada masa kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Riwayat berikutnya kata sahabat Abdullah bin Abbas, kuntu a'rifu inqidha'a sholatin nabi sallallahu alaihi wasallam idza sami'tu. Aku mengerti Rasulullah selesai nyimamin sholat berjamaah itu ketika aku yang ada di belakang, anak-anak kecil safnya di belakang bisa mendengar suara zikirannya Rasul yang ada di pengimaman padahal nggak pakai speaker. Berarti jelas, jahar, nggih, leres, nyata. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah. Allah Allah Allah.
walhamdulillah wa la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allah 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 ya Allah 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 ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Baik. Nah, jadi kembali ke cerita tentang tadi Lawrence Arab, Syekh Al-Majmu'i. Orang itu hafal Quran tapi tidak mengamalkan Quran. Termasuk tentang kita tabarruk ngalap berkah, itu ada di dalam Al-Quran, tapi oleh mereka disyirik-syirikan. Tahun 2017 saya pernah debat dengan dosen Ummul Qura di Mekah. Jadi saya ikuti pengajian di sana, bergantian dosen-dosen dari Universitas Ummul Qura, universitas bergengsi di Mekah. Di halaqah tersebut banyak jamaah, penuh di masjid. Selama sekitar hampir lebih daripada 23 hari saya ikuti, itu tak ada lain kajiannya hanya mensyirik-syirikan, menyalah-nyalahkan amaliyah kita Ahlussunnah wal Jamaah, mengkafir-kafirkan, membid'ah-bid'ahkan. Ujung-ujungnya akhirnya kesel pengang, joli panas aing cung teh. Wah, ngacung begitu. Saya minta mudzakarah. Kan masih banyak jamaah. Ketika masih banyak jamaah, kursus jamaah kene itu teh nolak kewe cenah pribadi bae engke lamun tos rengse, kajeun lah. Tos rengse batur tos bubar, arak aya tinggal kantun aya sabaraha jalmi deui lah. Abdi mudzakarah di dinya. Gur mudzakarah nya dongkap seorang ulama di Kurdistan. Wah, bari mencak-mencak nyepeng Quran. Iya ayeuna Quran gitu. Akhirna eta dosen Ummul Qura teh dilebatkeun ka ruang DKM non cuk urang mah. Nah, tinggal aya mahasiswa S3. Mahasiswa S3 Timur Tengah Ummul Qura. Abdi dialog debat sareng eta doktoral. Sampai minta ampun, minta maaf, berterima kasih. Karena naon? Urang teh nuturkeun ulama urang sadaya nage aya dasarna. Termasuk tabarruk ngalap berkah. Orang Cirebon makan tos biasa ngalap berkahnya teh. Teruskeun tong sieun disebutkeun bid'ah, namun aya nyebutkeun di bid'ah kepret bae. Kep kajian abdi nu tanggung jawab, kajian abdi nu ngajawab ibu nu nanggung lah kajian. Kunaon kitu eta ngarusak syariat. Dina Al-Qur'an surah Qaf ayat 8. Wa nazzalna minas samaa'i ma'am mubarakan fa'ambatna bihi jannatin wa habbal hasid. Wallahu wa rasulullah nabi murad wa ma'nah. Dan kami telah turunkan minas samai dari langit ma'an mubarakan ing banyu kang agawa barokah. Oh, ing banyu kang agawa barokah, ing banyu kang den barokahi. Kami telah turunkan dari langit air yang mengandung keberkahan, fa'ambatna maka kami tumbuhkan bihi ay biwasilati ma'il mubarakah, dengan wasilah air yang berkah yang dari langit, yakni air hujan tersebut. Jadi air hujan itu mengandung barokah. Apa yang ditumbuhkan oleh Allah? Jannatin, perkebunan-perkebunan yang rindang, wahabbal hasid, dan juga biji-bijian yang bisa dipanen. Padahal di dalam suatu ayat Allah menyatakan idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Keur Allah mah arek numbuhkeun tatangkalan naon, buah-buahan naon ge teu butuh kana cai nya teu. Anu butuh cai mah urang patani butuh cai. Keur Gusti Allah mah arek numbuhkeun naon, kun fayakun. Termasuk Allah numbuhkeun janin pada rahim ibunda atau Sayyidah Maryam tanpa aya nutfah dari seorang laki-laki, plentung nyata halim hamil tanpa suami. Ayeuna loba orang Cirebon arek nurutan Sayyidah Maryam
hayang boga anak hamil teu boga salaki. Apakah eta teh ditiup ku malaikat Jibril? Lain, ditiup ku juri kita mah. Ya, trompet Baghdad beda tuh. Bagi Allah mampu, bahkan Nabiullah Adam tegaduh ibu, tegaduh rama, jeleg kue jadi kun fayakun. Nyata teu aya nu ngalahirkeun, teu aya nu kikuk-kikuk heulan, teu aya. Nabi Adam mau cek Allah jadi kitu pokona mah. Nah, berarti tatangkalan bubuahan keur Allah mah bisa. Maha kawasa Allah Ta'ala mah rek numbuhkeun rek ngajadikeun cacakan aya di gurun pasir, aya tatangkalan nu nepi ka ayeuna masih keneh ngajeg ngadeg ajeg barijong rindang, bahkan kadangkala sok aya ngeyembang cai di handapna di wilayah Oman. Eta teh tangkalan naon? Tatangkalan sahabi cenah, tatangkalan nu kapungkur nuju Rasulullah ngalangkung ka wilayah eta. Rasul kantos ningali eta tatangkalan teh tunduk sujud ka Kanjeng Rasul, hormat ka Kanjeng Rasul. Jadi eta tatangkalan ku Allah diabarikeun dugi ayeuna di tengah-tengah gurun pasir aya keneh. Rasul berteduh sareng pamanna di dinya dihandap. Eta tatangkalan ge begitu cintana ka Kanjeng Rasul. Ai urang kumaha? Lagu baik orang hayang menang syafaat isfa lana gitu kan, sholawat taradaek ngabacun we nu lobana ngomongkeun tetangga meuli mobil kalau salakina apa ayo atuh cenah jual sawah itu non tetangga boga mobil pira ku urang teu boga mobil kitu nya teh ayeuna meuli gelang emas urang hayang salaki geus moal lila salaki modar irus-irusan ge naon nah ada pamajikanna lupa pamenta. Nah, urang wihan deui kanu tadi teh keur ngabahas naon? Cai turun mawa barokah, maka dengan air yang mengandung barokah tadi kami tumbuhkan perkebunan yang pohon-pohonnya rindang, kemudian buah-buahan, kemudian juga biji-bijian yang bisa dipanen, aya gabah beas jerokna, aya kacang-kacangan, naon we segala rupana, kacang nyaan, kacang palsu eta mah segala rupa. Dina ayat eta Allah tos ngadehes, Allah tos ngadugikeun ka urang, nyanggemkeun yen Allah mentolerir, memvalidasi tentang adanya tabarruk alias ngalap berkah. Memang berkah itu hakikatnya dari Allah, tapi Allah punya hak, punya kuasa untuk menempelkan, menyimpan keberkahan itu melalui makhluk ciptaannya. Eta cai hujan teu salat cai teh tara maca Quran nya teu tara pernah eta cai teh puasa tara, tapi ku Allah dijadikeun wasilah ngadugikeun barokahna keur urang nu aya di muka bumi. Ayeuna kumaha lamun orang-orang alim anu ahli zikir, ahli sujud ke Allah Ta'ala, anu hatena bersih, urang geuning sok ayanya anu kagungan hajat naon sok dongkap ke orang-orang soleh, sok nyandak cai nyuhunkeun doana wasilahna doa mudah-mudahan we sing qabul hajatna kan gitu kan. Cek orang Wahabi mah eta teh syirik cenah. Untuk apa kalian minta doa ke kiai, ke ulama, ke orang soleh? Kayak nggak punya Tuhan. Emang kiai jeung ulama itu mentanalin ke Gusti Allah apa? Emangna kambah jiwog gitu nyahiji nyarwog. Nah orang Wahabi mah matak cek abdi ge mun jadi Wahabi teh lain jadi pinter tapi jadi goblok. Bahasa Arabna upami bahasa istilah goblok teh eta teh kan meureun nya cek urang-urang mah kasar. Atuh pakai bahasa Arabnya jahil. Jahlun, lamun jahilna makin parah, jahlun murakkabun. Naon maksudna? Bodoh ka totoloyo. Mana bodoh ka totoloyo? Ongkoh nyebutkeun haram, ongkoh nyebutkeun teu aya, bid'ah teh eta teh sadayana sesat tapi manehna ge make bid'ah. Coba ayeuna lamun teu make wasilah, urang wasilahna ku cai doa ti ulama, cai doa ti jelma soleh,
Ayu wahabi wasilah na tong boro make doa teu make doa acan datang ka dokter manehna nyeri beuteung salatri cek orang-orang mah ger gitu padahal mah salatri kurang nyatu. Nah soknya sok ka dokter kenapa ini harus makannya yang teratur berarti kan kudu nyatu hate ada tuh mencen kudu pakai bahasa Sunda orang Karawang mah Sunda nak kosnya beledak-beledug. Ih ampun mantak harita aya orang Tasik nikah ka orang Karawang terus pas sepuhna teh di Tasik teh ngendong ka Karawang barang ngadangukeun nya eta besan ngageroan ka putrana anu orang Tasik teh ya jang heubah naon cenah gitu ai eta caing geus diteang apancan cenah ka sawah geus cenah ih eta mah langsung indungna menta balik jang nya embi bade uwi cenah bade wangsul oh kunaon embi cenah kan nyebutna teh embi nya kadang orang lembur mah nya nyebutna teh embi gitu ka indung teh kunaon gitu parasea wae cenah di Karawang mah kitu parasea cenah si orang teh padahal lain parasea embi cenah sanes sih mamang di Karawang mah kararieu cenah heuras gengrong ya mantak tadi di pentana ku bahasa Sunda mantak tuman keun bae gitu ulah nyalahkeun da lain settingan geus settingan pabrikna kos kieu gitu ya asal teu make rangka esap we atuh kaden bisi ngagebro gitu kan potong nah sallallahu alaihi Nabi Muhammad jadi tabarruk ngalap berkah teh aya dina Al-Qur'an na ge tos aya kapungkur aya abdi kagungan jamaah di Bekasi tos 11 warsi 11 tahun teu kagungan putra ngadeuheus ka abdi teh ba'da Jumatan gitu Sayyidi saya sudah 11 tahun berumah tangga dengan istri ada tangganya rumahnya saya tanya begitu kan rumah tangga kalau nggak ada tangganya berarti saya sudah berumah dengan istri gitu aja nggak usah berumah tangga karena nggak ada tangganya oh berarti ini udah ada tangganya 2 lantai gitu 11 tahun berkeluarga tapi belum dikaruniai anak nah gini aja kata saya nanti jenengan dengan istri pas hujan turun hujan keluar rumah hujan-hujanan berdua kemudian itu tetesan air yang dari langit jenengan minum sama istri langsung tengadahkan kepala wajah ke langit kemudian langsung ngangap ngaup takos ku Daniel gitu aja ada lagi baca surah Qaf ayat 9 yang tadi tuh wa nazzalna minas samaa'i ma'am mubarakan fa ambatna bihi jannati wa habbal hasid kalau bisa dihafalkan dulu berdua jadi baca berulang-ulang terus nah itu diminum air tetesan air yang langsung dari langit jangan terkena atap rumah dulu kenapa emang takutnya di atap rumah digenteng ada kucing kadang kucing suka naik ke rumah gitu kan ke atap nanti pada saat dia sedang berantem lagi kucing ataupun ada anak tembelek burung gitu kan ada nya burung nanti kan pada saat kalau yang sudah terkena atap itu terkena kotoran pada saat kita minum walaupun agak banyak itu kan nanti kan agak sepet-sepet asem kan gitu nutrisari gitu rasanya tuh cap waduk ucing nah jadi yang langsung saja itu oleh Allah tahadduts bin nikmah alhamdulillah diijabah diberikan momongan alhamdulillahnya orang masih yakin we ka Gusti Allah karena dina kitab Al-Jauharul Ma'ah asyartul ula fi ijabatid du'a at-tayaqqanu syarat utama diijabahnya doa itu keyakinan karena ini sesuai dengan hadis qudsi di dalam hadis qudsi Allah menyatakan nahnu biqadri dhanni 'abdi bi aku tergantung prasangka hambaku padaku keyakinan hambaku padaku jadi sugesti itu penting jadi sugesti itu sebetulnya mah sesuai dengan hadis qudsi nahnu biqadri dhanni 'abdi bi gitu jadi aya kabeh dasarna ulama-ulama NU kabeh ge aya dasarna amaliyah-amaliyahna nya nah sahabat-sahabat kecuali nyen proposal eta dasarna gitu nah gitu tapi kadang sok dijanjian dasarna gitu nya saueuh ge sok dijanjian jadi aya gitu hakeun bae lah gitu kajeun asal entong di dahar ku sorangan malah melirang ka esap deui lah gitu nya are keur umum mah keur masjid teu naon keur madrasah ke majelis empek bae asal entong di dahar dihakan ku sorangan bae nya
gitu, ari pamenta gitu kan dina proposal untuk pembangunan beteng. Ngabangun beteng bae lain ngabangun bangunan majelis dipakai haram atuh henteu sesuai nya didikan sapu abdi gitu, abdi mati eyang ka aki ka bapak gitu, kapungkur aki abdi aya nu masihan artos jamaah aa cenah nyebatna teh sok ngaakeun dan di lembur mah ya Syekh ieu aya sakedik cenah kanggo meser uyah, jadi masihan artos tapi bahasana kanggo meser uyah. Oh hatur nuhun ditampi ku aya ku aki abdi teh ditampi, mohon hatur nuhun. Aki abdi teh angkat we ari barang uih ka lembur teh nyandak dua roda sapi teh uyah hungkul di karungan tuluy gegerok ka warga ka masyarakat, euy dulur kadarieu ngumpul naon cenah ieu tah heg cenah heg uyah cenah heg sakumaha we hoyongna mangga sok candakan ieu seueur teuing uyah ti mana kenging meser ngagaleuh cenah atuh seueur teh ngagaleuh teh mohon tadi aya nu masihan artos saurna kanggo meser uyah nya ku abdi peserkeun uyah sadayana nya piraku sadayana dua roda ku abdi dituangan sarupun aki teh gitu kan atuh meureun ke darah tinggi saking jujurna kos kitu aki abdi ngajarkeunana kitu ngamalkeunana kos kitu. Jadi mantang ke lamun eta ge eyang ramakna berarti kan buyut abdi kapungkur aya nu masihan artos zaman talenan keneh, jadi artosna teh bolong di talian gitu kan ya zaman talenan. Ulah muncul urang mah sakanjut kundang lain kanjut maneh kanjut bapakna lain ya sabungkus gitu tah sawadah ieu cenah kanggo ongkos cenah nya baheula mah nganggona gelebeg delman kadang roda sapi naon apa namanya gitu aya kareta meureun zaman baheula mah ngiring sareng roda sapi tos duit ka dieu cenah punten cenah ajengan terus dirogoh dipasihkeun oh ieu seueur-seueur teuing cenah ulah atuh atos depi warang lagi kanggo ongkos dugi ka bumi itu teu nyesa saketip-ketip acan teu nyesa sabengol-bengol acan eta ku muridna ge ulama tuh Bagus Muhammad Mansur anu dijadikeun besan akhirna mah ama atuh eta teu nyesa pisan kitu artosna sakitu seueurna cenah atuh henteu kunaon kitu nya piraku mun diseepkeun nu niledis pisan cenah kitu nya piwarangna ge kudu masihanana kan keur ongkos urang ulah hianat gitu cenah nyakeun we keur ongkos sadana urang teh jajan-jajan acan cenah gitu nyantong teu meunang cenah gitu nah mantang kelon panitia masihan kabdi awas kade nya lamun teu maksa gitu teu maksa eta mah cenah dipasihan syukur henteu nya kamalinaan gitu ulah sok kieu ieu kanggo rokok cenah ih entong gitu nya karena abdi teu ngarokok jadi akhirnya pernah aya nu masihan gitu ku abdi dipasarkeun rokok kuat sakaresek ku abdi dibagi-bagikeun urang mah teu meunang nanaon hasupna we hungkul meunang teh aduh teuing bagikeun rokokna ka batur tah ulah aya deui ieu kanggo bensin ih mobil abdi mah teu nganggo bensin mah gerdeg atuh make bensin mah Pajero mah nya teu Pertamina Dex makena tuh ento berarti ke panitia bibi kanggo meser Pertamina Dex atuh urang teh kan di jalan teh henteu minuman Pertamina Dex itu udah kudu jajan gitu kan eta kan anu ngiring teh meureun kudu bere gitu kan henteu berarti ayo ka dieu ka mana Pertamina Dex nyalangap maneh henteu kitu nya kan nganter teh ka supir ka dieu ayo ka dieu nyalangap gitu kan meureun engke ngomongna meureun gitu kan kos diesel sallallahu ala nabi Muhammad. Nah urang uihan deui jadi aya jalmi anu hafal Quran tapi ternyata membuang isi kandungannya tidak mengamalkannya bahkan merusak isi kandungan Al-Quran substansinya Al-Quran tidak dipakai seperti tadi Syekh Al-Majmu'i pakaiannya ala Islami pinter ngomong bahasa-bahasa Quran bahasa-bahasa hadis pinter bahasa-bahasa agama tapi ternyata tujuannya untuk merusak dan mengacak-acak persatuan umat Islam sehingga bahkan didatangkan tentara-tentara Inggris dan tentara Israel pada saat itu perang Eyang Abdi ngiring perang ngalawan pasukan Inggris ngalawan pasukan pemberontak keluarga Ibnu Saud mantap
abdi curiga, lain curiga deui abdi gaduh keyakinan akidah Wahabi didatangkeun ka negara urang ka Nusantara ieu supaya naon? Keur ngadu domba umat Islam nu aya di Nusantara supaya perang. Mana buktina? Kapungkur Snok-Horgronje. Snok-Horgronje itu disebut Habib Putih ku orang Aceh. Hafal Quran, orang Belanda, Snok-Horgronje teh. Orang Belanda misionaris hafal Quran, belajar Qur'ana di Jeddah sareng di Mekah. Terus anjeunna terus pernah ka Yaman, ka Irak, terus keliling ke beberapa negara termasuk ke Mesir gitu kan, negara-negara Islam. Belajar Islam, hafal Quran, hafal hadis, dongkap ke Indonesia, didongkapkan, diparentahkan ku Ratu Wilhelmina kanggo naon? Ngacak-ngacak kekuatan orang Nusantara, yakni orang-orang na Islam anu kuat kukuh pengkuh dina akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah supaya diacak-acak. Maka dongkap kadi itu diantawisna ka mana? Ka Sumatera. Dugi ka diangkat mantu ku kiai di Sumatera Barat. Akhirnya nyebarkeun ajaran-ajaranna, matak kajantenan aya perang padri, perang sesama bangsa sendiri, sesama umat Islam perang. Karena naon? Diantawisna karena akidah anu sesat, anu sasar, tos didongkapkeun dicanda ka mana? Ka wilayah Nusantara ka urang. Mata hati-hati kade. Buktos kan ayeuna kadang aya anak ka indung nganggap kafir. Ieu nyata. Termasuk anu kamari ieu ke Ramadan di Sumatera Selatan di Palembang di Banyu Asin aya ngaranna Hasan naon ceu urang aya teh Hasan di dieu. Lain Hasan ditu. Tengah-tengah Ramadan ke Ramadan ngabantai indungna, ibuna dibunuh, disabat ku pedang. Di mana? Di lebet masjid nalika keur tadarus Quran. Indungna tadarus Quran disabat, dibantai, dibunuh ku anakna ngaranna mah Hasan ngaranna. Arek ditewak ku bapana ge disabat keuna kana ieu tuh kana leherna, tapi masih kena salamat. Ditewak ku polisi ge dibacok, tapi tos katewak diinterogasi. San, aya maneh kunaon nepi ka tega maneh tegel kitu eta ngabunuh indung maneh sorangan? Karena ibu saya sesat. Kunaon kitu maneh nyebutkeun sesat? Ibu saya tadarusan di masjid itu sesat dan boleh ditumpahkan darahnya, boleh dibunuh cenah. Nah, si horeng teh Wahabi. Kajantenan di Karawang aya suami istri lumpat ke bumi abdi, istrina bawa cocoran getih, ieu na teh ya soek, pipina soek. Kunaon? Rek dibunuh ku putrana ku anakna nu geus dewasa, anakna laki-laki nembe euy ti Kalimantan. Si horeng teh kena ku ajaran Wahabi. Indung sorangan dianggap syirik yang bapana arek dibunuh. Iya aya di perumahan abdi. Abdi dongkap ke bumi na, ajak dialog. Kajantenan eta kos kitu. Awas hati-hati nya. Jadi perusak syariat walaupun hafal Quran. Yang kedua kategori orang yang hafal Quran wa minhum muqtasid. Kadang saparo dipake, saparo henteu jiga Wahabi tah kos kitu tah. Anu katilu wa minhum sabiqum bil khairat biidznillah, nya hafal Quran, nya faham kana substansi nama qasidus syariah, nya bener ngamalkeunana jiga hafid Quran anu aya di Nahdlatul Ulama. Karena pesantren tahfidz di NU mah teu ukur ngapalkeun Quran tapi oge mempelajari fikih, mempelajari adab. Matak lamun nerjemahkeun Quran, nyurahkeun Quran insyaallah moal salah kaprah. Nah, ieu penting. Contoh kajantenan ieu anu salah kaprah nerjemahkeun Quran ngadalil nganggo ayat Quran tapi henteu sesuai sareng maqasidus syariah. Di antawisna aya di dieu kalimat dina surah Al-Ahzab ayat 33. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yuridullahu liyudhhiba ankumur rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Wallahu wa rasul alam bi muradi wa makna. Punten nya ku abdi dibahas ieu. Karena seueur penyimpangan-penyimpangan menggunakan ayat ieu.
Bahkan mungkin itu sadarek aldinya lira mungkin. Maksudnya dulur anu sakaruhun non cek urang mah gitu. Naon makna tina ayat nu tadi itu potongan ayat sanes satu ayat anu utuh sanes. Innama yuridullahu liyudhiba ankumur rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Lafat innama lamun cek santri mah nunjukkeun makna ghayah. Seolah-olah tidak ada yang lain. Tidak ada yang lain, sesungguhnya tidak ada yang lain. Yuridu wallahu wa rasuluhu nabi muri wa makna. Sesungguhnya tidak ada yang lain. Allah bertujuan yuridullahu liyudhiba untuk menghilangkan angkum dari diri kalian sekalian ar-rijsa atas kotoran-kotoran batin berupa dosa dari perilaku-perilaku yang bertentangan dengan syariat, perilaku buruk. Ahlal baiti wahai ahlul baitnya Nabi, wahai keluarganya Nabi, wa yutahhirakum tathira, dan Allah sungguh berkehendak untuk menyucikan kalian sesuci-sucinya. Tapi banyak ayat ini, potongan ayat ini sering disalahgunakan, punten-punten oleh orang-orang yang mungkin menggunakannya untuk tujuan duniawi. Saya walaupun dari keluarga Sadah, saya tidak setuju dengan orang-orang yang menggunakan ayat ini tapi mengkapitalisasi ayat Al-Quran. Punten. Yang seolah-olah kalau kami keluarga Sadah, asyraf, habaib melakukan tindakan-tindakan buruk kepada orang lain, kepada diri sendiri, zalim kepada diri sendiri, mabok, gak sholat, ataupun berdusta, atau tindakan buruk zalim kepada orang lain, menipu, mengambil harta orang lain, memeras, memaksa orang lain, seolah-olah kami itu tidak berdosa. Menggunakan dalil ayat ini salah. Apa maksud dari ayat ini? Baca satu ayat keseluruhan, bahkan nanti akan saya baca dengan ayat-ayat sebelumnya. Ayatnya yang sempurna, satu ayat sempurna. Wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimnas salata wa atinaz zakata wa ati'ana Allah wa rasulah innama yuridullahu liyudhiba ankumur rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Nah, itu satu ayat yang sempurna. Apa maknanya? Wallahu wa rasuluhu a'lam bimuri wa makna. Dan berdiam dirilah engkau, karena kalimatnya menunjukkan makna lafad muannats, perempuan. Yang dimaksud siapa? Di ayat sebelumnya, dari ayat ke-30, bahkan ayat sebelumnya ini yakni ayat 32, ya nisa'an nabi, wahai istri-istri Nabi, lastunna ka ahadim minan nisa'i, kalian itu tidak sama seperti wanita yang lainnya. Inittaqaitunna fala takhda'na bil qawli fayatma'al ladzi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Kalian itu tidak sama dengan wanita-wanita yang lainnya. Andaikan kalian itu menahan diri, jangan kalian mengucapkan kalimat-kalimat yang bisa membuat orang lain itu tertarik. Jangan kalian kalau ngomong tuh wahai istri-istri Nabi dengan kalimat atau dengan gaya-gaya yang lirih, yang sehingga laki-laki lain itu akan terkesan mendatangi kalian atau suka kepada kalian, atau terkesan kalian itu sedang menggoda laki-laki yang lain. Jangan mereka mana gitu. Nah, contoh seperti itu ya. Jadi judas we kajian ibu-ibu. Non amprok jeung lalaki judas we. Mereka mana? Gitu we ya. Assalamualaikum. Gitu. Acek usbahakan gitu. Judas kajian gitu. Nah, ini perintah Allah kepada istri-istri Rasul. Sehingga kalau kalian berucap dengan kata-kata yang lirih, maka jika ada orang-orang yang mendengarnya, yakni laki-laki yang di dalam jiwanya terdapat penyakit batin, anu sok naon cek urang mah nya cunihin, lalaki cunihin mah engke teh bisi-bisi jadi cenah. Wah, iya ummahatul mukminin teh cenah ya jigana marasep ka urang. Bisi kitu. Wa qarna fi buyutikunna, dan diamlah kalian di rumah kalian. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, dan janganlah kalian bersikap seperti sikap wanita-wanita di zaman jahiliyah.
orang-orang dari kalangan jahiliyah. Wa aqimnas sholata, dan tegakkanlah solat oleh engkau, oleh kalian wahai istri-istri Rasul. Wa atinaz zakata, dan tunaikanlah zakat. Wa ti'nallaha wa rasulah, dan taatilah oleh kalian Allah dan Rasulnya. Baru innama yuridullahu, itu semua tujuannya adalah tiada lain, Allah ingin menyucikan kalian, membersihkan kalian, menghilangkan dosa dari diri kalian, dan menyucikan diri kalian dengan sesuci-sucinya. Oh, berarti ayat ini turun kepada istri-istri Rasul. Ya, coba lihat dari ayat ke-30-nya. Dari mulai ayat ke-30-nya dijelaskan, ya nisa'an nabiyyi man ya'ti minkunna bifahishatin mubayyinatin yudha'af lahal 'adzabu dhi'fain wa kana dzalika 'ala Allah yasira. Bahkan di sini ada tarhib, ada ancaman, ada tarhib, ada ancaman. Allah mengancam siapa? Mengancam istri-istri Nabi, keluarga Nabi, istri Nabi, ahlul bait yang paling dekat dengan Nabi, ahlul bait yang senantiasa bisa memeluk Nabi, yang bisa melihat aurat Nabi, istri Nabi melayani Nabi langsung, hidup serumah dengan baginda Nabi, tapi masih diancam oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya nisa'an Nabi, wahai istri-istri Nabi, may ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinah, siapapun di antara kalian jika melakukan fahisyah mubayyinah, keburukan yang sudah jelas menurut syariat itu adalah terlarang, buruk, itu perbuatan dosa, perbuatan tidak baik menurut syariat, maka yudha'af lahal 'adzabu dhi'fain, maka istri-istri Nabi yang melakukan itu akan dilipat gandakan adabnya, double adabnya. Apalagi kita, kami yang sudah 14 abad keturunan Rasulullah ini, yang tidak hidup sezaman dengan Rasul, istri-istri Rasul yang hidup di rumah, serumah, bisa melihat aurat Rasul, bisa langsung memeluk Rasul, bisa langsung apapun dengan baginda Rasul, tetap diancam kalau melakukan hal-hal yang buruk, yang terlarang menurut agama, termasuk berbuat zalim kepada orang lain, mengambil hak orang lain, atau merendahkan orang lain, memfitnah atau apapun, bahkan merusak syariat, double adabnya. Itu istri Rasul, apalagi kami yang sudah 14 abad jaraknya dengan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, wa may yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal sholihan nu'tiha ajraha marrataini wa atadna laha rizqan karima. Kemudian setelah Allah mengancam, yakni menyampaikan ayat tarhib, Allah juga menyampaikan ayat targhib. Apa itu targhib? Motivasi. Dan siapa di antara kalian yang bertakwa, kemudian mengikuti Allah Subhanahu wa taala, taat kepada Allah dan Rasulnya, dan beramal soleh, nu'tiha ajroha marrataini, maka akan diberikan kepadanya pahala double. Jadi keluarga Rasul kalau melakukan keburukan double adabnya, kalau melakukan kebaikan double pahalanya. Awas, hati-hati. Jadi inilah keterangan di dalam Al-Quran yang sempurna. Jangan sama seperti Wahabi, jangan seperti kelompok orang-orang yang ingin menyesatkan umat Islam, hanya mencatut-catut potongan dalil. Tujuannya untuk apa? Untuk kepentingan nafsu pribadi. Oleh karenanya saya menghimbau, saya mengajak kepada kita sekalian, khususnya ahli baitin Nabi, mari ngaji yang benar-benar ngaji, dan amalkan apa yang diajarkan oleh Rasul kita, oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan terlebih bagi kami ini justru berat rasanya menyandang sebagai keturunan Rasul sallallahu alaihi wasallam, karena tanggung jawab untuk menjaga nama baik Rasul dan keluarganya. Bahkan Rasul dulu sudah mewanti-wanti, ya Bani Hashim, wahai keluargaku Bani Hashim, la ya'tinin nasu yaumal qiyamati bi'a'malihim wa ta'tuni bi'angsabikum. Bani Hashim, keluargaku, jangan sampai nanti pada hari kiamat orang-orang datang kepadaku dengan membawa amal mereka, tapi kalian cuma membawa nasab kalian saja, memalukan aku saja. Kemudian Rasul mengatakan dalam riwayat yang lain, man batta'a bihi 'amaluh lam yusri' bihi nasabuh. Siapa yang amalnya buruk, amalnya jelek, maka nasabnya yang mulia tidak akan menolongnya, tidak akan mempercepatnya sampai pada keridhaan Allah Subhanahu wa taala.
maka doakan hamba, doakan saya yang fakir ini beserta keluarga, dzurriyyah dan saudara-saudara kami yang lainnya agar diberikan kekuatan iman, Islam dan ihsan, diberikan akhlakul karimah. Kenapa akhlakul karimah? Karena inilah bekal yang terbaik untuk bisa bersanding dengan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Rasul begini, kata Rasulullah, qala Rasulullah, medit ya, orang dia medit koret kopet mereka hese cap jahe buntut kasiran bro di juru bro di pantong aleh tengah imbal lubak lebuk kembol lebak dan tikelebok tah. Siapa orang yang begitu? Al-bakhilu. Orang yang bakhil itu adalah kita ceritakan hikayatnya gini. Sayyidah Aisyah waktu itu di malam hari kira-kira ba'da maghrib atau ba'da isya lah, menjahit ngaput ku jarum di bumi na, tapi ragrag jarumna teh murag karena tanah. Bumi na Rasul teh tanah, lantai bumi Rasul teh tanah, ragrag karena tanah. Dipilari ku Sayyidah Aisyah, teu pendak, nyandak lampu cempor, dipilari masih teu pendak. Terus dibuka pantona, kaleresan waktu hari tate nuju bulan purnama, sorot cahaya bulan purnama lebet ke bumi, tetap teka pendak eta jarum. Kurarampa milarian eta jarum, tiba-tiba aya cahaya di luar bumi nyorot duwi ka lebet nya ngalangkungan eta lawang panto. Ngagurilap si jarumna teh ka pendak dicandak. Terus anjeunna teh ngangkatkeun mastakana ningali ternyata eta cahaya teh tina dirina Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sayyidah Aisyah sebagai istri beliau itu merasa kagum. Ya Rasulullah, sungguh indah cahaya dirimu. Tapi Rasul terus nyarios kieu. Wailul liman lam yarani yaumal qiyamah. Semoga neraka kecelakaan akan menimpa orang-orang yang tidak mampu melihatku pada hari kiamat. Mendengar seperti itu Sayyidah Aisyah menggigil. Ya Rasulullah, man lam yaraka ya Rasulullah? Hal ana? Siapa yang tidak mampu melihat engkau ya Rasulullah? Apakah itu adalah aku? Ya Rasulullah. Bukan engkau hai istriku Aisyah, tapi alladzina idza dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Orang yang bakhil itu adalah orang yang ketika namaku disebutkan di dekatnya tapi dia tidak mau bersolawat kepada aku. Dia lebih mau mengucapkan Pol. Nyata. Oh, lamun keur ningali eta U23 Indonesia ngalawan Thailand. Seru pisan nya tuh. Nobar eta teu awewe teu lalaki kabeh ngajarit gol. Gitu kan? Aduh, ampun. Pusing deh. Ya umat kanjeng Rasul, ya Rasulullah, ya umat pangersa teh kiamat ieu teh, umat akhir zaman. Ari kahayang menang syafaat, ari disebutkeun asma panjenengan ngajar dog bae. Qala Rasulullah, tong era tong cicing wae ari gibah we ngomongkeun batur mun kuat pakenceng-kenceng kuring keur ngadugikeun ilmu ge wae marorobrol we ngomongkeun si anu kumaha ih kamari kakarek datang cenah ti mana ti Arab tingali utuh gulang nemen galde cenah sing buri nyaya buri cak buri nong eta teh diomong nu karena ditu ge lain boga maneh eta boga batur diomong bae nya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna ahabbakum ilayya, sesungguhnya orang yang paling kucintai di antara kalian, wa aqrabakum minni majlisan, dan orang yang paling dekat kedudukannya denganku kelak adalah ahsanukum khuluqan, orang yang paling bagus akhlaknya. Orang yang paling bagus akhlaknya itulah yang kelak dia akan bersama aku, bertetangga dengan aku. Kelak dia akan menjadi orang yang paling kucintai. Saat ini pun aku sangat mencintai dia. Bahkan innal abda la yablughu bi husni khuluqihi, sesungguhnya seorang hamba akan sampai dengan wasilah bagus akhlaknya tersebut darajatil akhirati wa syarafal manazil,
Dia akan mencapai derajat-derajat yang terus-menerus tinggi, membumbung tinggi nanti di akhirat. Dan dia akan mendapatkan tempat-tempat yang mulia, entah di dunia ataupun di akhirat. Dengan sebab apa? Bihusni khuluqihi, dengan sebab dia memiliki akhlak yang baik. Padahal wa innahu la dhaiful ibadati, padahal ia itu orang yang lemah ibadahnya. Hanya wajib-wajibnya yang sunnahnya sedikit, tapi karena akhlaknya bagus, Allah akan mengangkat derajatnya. Dia tawadu, ya iyalah tawadu. Apa yang harus kita sombongkan? Orang yang tawadu karena Allah akan diangkat derajatnya. Ai tawadu tenaon? Tara mau duit. Rendah hati, tawadu itu tidak sombong, baik hati dan rajin menabung. Ya. Man tawadhu'a lillahi rufi'a. Siapa yang tawadu karena Allah, rendah hati, bersahaja, enggak sombong gitu kan? Karena Allah, tapi bukan karena ingin disebut tawadu, pura-pura tawadu, bukan. Memang seperti itu keadaannya. Karena Allah, maka Allah akan mengangkat derajatnya. Yakin, yakin. Sudah santai saja hidup ini. Enggak usah kita ngegeremet ngelihat orang lain gini gitu, enggak usah. Tenang saja, santuy. Santuy. Wa innahu la yablughu bisu'i khuluqihi darokan akhirah. Dan sesungguhnya seseorang bisa sampai dengan sebab wasilah buruk akhlaknya itu daroka jahannam, pada untuk tenaun sekurang keraknya neraka dengan sebab buruk akhlaknya tersebut. Padahal wahuwal ibad, atau orang itu adalah seorang yang banyak ibadahnya. Wahuwal abidu, dia itu seorang ahli ibadah. Walaupun ahli ibadah, tapi oleh Allah akan ditenggelamkan ke dasar neraka. Karena apa? Karena buruk akhlaknya. Jadi orang alim sekalipun kalau tidak memiliki akhlak yang mulia, maka nol, seolah-olah jatuh, pasti akan jatuh. Di masyarakat pun, di pandangan manusia juga akan jatuh. Tapi orang yang tidak alim, orang yang ibadahnya itu yang pardu-pardunya, sunnahnya kurang banyak, tapi akhlaknya bagus, kepada orang lain juga baik, gitu kan, santun, maka insya Allah pasti sudah janji pakai lamnya lam taukid, innal abda la yablughu, pakai lamnya lam taukid, pasti dia akan sampai. Tuh, ini janji Rasul, dan Rasul itu tidak berbohong. Rasul itu apapun sesuai dengan wahyu dari Allah. La yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha 'allamahu syadidul quwa dzu mirratin fastawa. Gitu. Mudah-mudahan apa yang saya bahas ini menjadi sebuah motivasi untuk kita, khususnya al-faqih, supaya saya sendiri bisa menjadi lebih baik lagi, mawas diri, tidak memalukan Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak merugikan orang lain. Lebih baik kita ini memberikan manfaat, maslahat, hindarkan orang lain dari keburukan. Jangankan keburukan kita, keburukan yang terjadi secara alam saja, alami, itu hindarkan. Dalam suatu riwayat hadits begini dari sahabat Anas bin Malik radhiyallahu an, bahwa kata baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, aku melihat, takjub nih Rasul, ra'aitu rajulan yataqallabu fil jannati. Aku telah melihat dengan kasyafnya, wahyu dari Allah tentunya. Kasyafnya Rasul bisa melihat yang akan datang. Aku telah melihat ada orang yang mondar-mandir di dalam surga, bebas maksudnya, enak saja berkeliaran di surga. Karena apa? Fi syajaratin qata'aha fit tariqi, fi zahri tariqi. Karena ada suatu kejadian atau karena balasan dari sebuah kebaikan yang dia lakukan, berupa suatu hari dia menyingkirkan pohon yang tumbang di jalanan, di tengah jalan, ia singkirkan, ia putus-putuskan, ia potong-potong, ia tebang, potong-potong, ya, pohon yang sudah rungkad, pohon yang jatuh, yang rubuh, kemudian dipotong-potong dan dia pinggirkan. Supaya apa? Supaya orang lain itu tidak terganggu dalam perjalanannya. Karena wa kana yu'dhin nas,
Wa kanat tu'dhin nasa. Karena ini kembalinya wakanat bukan wakana. Wakanat kenapa? Karena syajarah. Nah, wakanat. Jadi fi syajaratin qata'aha. Wakanat tu'dhi an-nasa. Karena pohon itu pasti akan menyusahkan orang lain kalau tidak disingkirkan. Sehingga orang ini di dalam riwayat yang lain, aku pasti akan menyingkirkan halangan-halangan dari jalanan orang-orang. Sehingga kata Rasul, Allah memasukkannya ke dalam surga dan dibuatnya ia bebas menikmati surga karena menyingkirkan halangan, haluan yang mungkin akan terjadi kepada orang lain. Itu bukan karena dia pohon itu tumbang, karena secara alami. Bagaimana kalau ternyata ada sesuatu yang bisa merugikan orang lain, itu dari tindakan kita, maka kita harus menghindarkan itu semua. Kita harus menahan diri. Kita sebisa mungkin jangan sampai merugikan orang lain. Jika kita ingin tinggi, tinggilah engkau tanpa harus merendahkan orang lain. Jika kau ingin menjadi besar, nak, besarlah engkau tanpa harus mengecilkan orang lain. Jika kau ingin menjadi mulia, nak, mulialah engkau tanpa harus menghinakan orang lain. Karena ingin mulia dengan menghinakan orang lain, ingin tinggi dengan cara merendahkan orang lain, ingin menjadi besar dengan cara mengecilkan orang lain, itu tidak akan pernah kau capai. Yang ada, kau akan kehabisan tenaga dan umur, sehingga kau sendiri justru akan dihinakan oleh Allah. Tapi siapa orang yang menolong orang lain, menolong orang-orang muslim khususnya, innallaha fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhihi. Allah akan menolong seorang hamba selama hamba itu menolong orang lain. Tulus karena Allah, bukan modus. Karena tipis bedanya antara tulus dengan modus. Kalau tulus itu lagunya enak-enak. Ini tahu ya, yang cewek-cewek, yang cowok-cowok, lagunya tulus. Apa aja tuh? Mungkin itu yang dapat saya sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat. Semoga kita semua dikuatkan iman, Islam dan ihsan, dalam takwa dan istiqamah dalam akidah ahlus sunnah wal jamaah. Tetap mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan hakiki. Jangan sampai cuma pengakuan saja tapi ternyata kepalsuan dari pengakuan kita itu. Sebelum saya menutup acara ini, sebelum saya pamit, saya ingin memberikan sebuah hadiah sebagai tanda kasih kepada ketua panitia, kepada penyelenggara. Terima kasih. Ini yang meminjamkan Quran, matur nuwun, hatur nuhun pisan. Hadza kalamu rabbina. Mencium Quran bukan bid'ah. Kalau orang Wahabi bilang bid'ah, haram mencium Quran. Kenapa mencium Quran bid'ah tapi mencium istri dan anak tidak bid'ah? Mengapa mencium Quran yang ini adalah kalam Tuhan kita sebagai perkara yang dianggap haram, tapi mencium ponsel kita, seringkali kita mencium ponsel kita, itu tidak masalah ya, mendekatkannya gitu kan, di sini gitu. Kenapa? Karena orang yang mengatakan itu adalah orang-orang yang tidak menggunakan akal sehatnya. Yu'til hikmata may yasha wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira wa ma yadzakkaru illa ulul albab. Kata Allah seperti itu. Orang yang bisa mengambil pelajaran hanyalah orang-orang yang punya akal sehat. Orang yang enggak punya akal sehat walaupun hidup tapi hanya nafsu, keinginan yang besar, itu zombie. Jadi orang enggak pakai akal sehatnya itu zombie. Demikian. Monggo silahkan Pak Ustaz. Ayo, mana? Ketua panitia mana? Ustaz Jajan? Mangga kemarin. Siapa? Oh, Mahmudi. Oh, Kang Boni. Ini mangga. Kang Boni. Walau tak seberapa nilainya, tapi ini appreciate yang mudah-mudahan meneguhkan perjuangan beliau dalam menegakkan, menyebarkan, mensyiarkan, mendakwakan Ahlussunnah wal Jamaah. Walau mungkin ini tidak semuanya, ini hanya simbolis saja. Terima kasih teman-teman sekalian.
Bapak Yai. Nggih. Ya. Kang Abah masuk atau tadi? Mohon. Abah Yai hiji deh. Abah. Sebagai perwakilan ya, mohon maaf. Ini hakikatnya saya sedang menyelempangkan kepada semua yang hadir pada saat ini, tapi ini hanya perwakilan saja, simbolis. Mangga. Ada gue Abah, ada gue. Balik deh. Punten. Orang foto heula sakedap ah. Tadi dia foto heula sam. Abdi mah moal mimpin doa moal kadieu bade ngalap berkah doa ti sesepuh di dieu, yakin guru-guru di dieu mah saroleh nya. Mantak abdi kapungkur mondok di Cirebon ya, alumni babakan abdi sami. Mohon abdi di Asmawi, mondok di Cirebon teh kirang langkung karena 5 warsihan 5 tahunan, tapi satu acana kukurilingan gitunya jika kolecer kalau wong kemana segala rupana pindah-pindah pondok teras itu abaruk ngalap berkah ngalap ilmu ke guru-guru anu laluhung. Urang ulah ningali eta guru teh ti mana asalna saha jalmina, nu penting ti mana sanad ilmuna, laras sanad ilmuna kumaha kemampuanana, keahlianna dina bidang agama, nu penting enak karena ari agama mah aya tata-tatana, aya kaidah-kaidahna, aya aturan-aturanna ari syariat mah. Jadi ari aturan mah teu tiasa karena oh ieu turunan saha anak saha sanes gitu, tapi kemampuannya seperti apa, keahliannya teruji apa tidak oleh orang-orang alim yang lainnya. Kemudian dari mana ilmunya, karena riwayat dari sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma menyatakan inna hadzal ilma dinun, sesungguhnya ilmu ini adalah agama. Wassalatu dinun, salat juga adalah agama, bahkan imaduddin, tiangnya agama. Fangzuru amman ta'khuduna hadzal ilma, perhatikan oleh kalian dari mana kalian mengambil ilmu. Karena apa? Fatus'aluna yaumal qiyamati a'malukum, seluruh perbuatan kalian akan dimintai pertanggungjawaban pada hari kiamat. Fala tarwu illa amman tahaqqaqat ahliyatahu, maka janganlah kalian mengambil riwayat atau meriwayatkan ilmu kecuali dari orang yang sudah teruji keahliannya. Tahaqqaqat, bukan ahli saja tapi tahaqqaqat, teruji, diakui keahliannya oleh orang-orang yang ahli lagi. Kalau dia adalah ahli ilmu agama, maka teruji oleh para ulama-ulama yang lainnya yang memiliki 3 barometer. Apa? Minal uduli, yaitu muadalah, objektif, tidak karena ini orang dekat atau siapapun hukum syariat dirubah-rubah, enggak, hukum ya tetap hukum, tidak pandang bulu. Urusan hukum untuk urusan syariat disampaikan apa adanya. Nah itu muadalah, tidak menjadi berubah-ubah, tidak. Hukum seperti itu. Kemudian as-thiqat, jujur, bukan pendusta. Cari guru yang jujur, tidak berdusta. Kemudian al-muttaqin, ahli mengamalkan ilmu, takwa kepada Allah. Maka belajarlah dari orang-orang itu. Walaupun andai yang kita temukan orang itu orangnya masih muda. Bukan karena saya santri, bukan saya yang dimaksud. Ada seperti Gus Baha kan dikategorikan mungkin masih muda, tapi ternyata alim gitu kan. Banyak yang lainnya. Ada juga di Madinah Sayyid Muhammad Amin bin Syah Abu Bakar bin Salim gitu, murid dari Habib Zain. Saya juga pernah ke rumahnya, ke sana. Masih muda, alim gitu, walaupun masih muda tapi alim, jelas alim. Maka kita ikut dengan mereka, kita belajar ya ke kiai-kiai kita, ke ulama-ulama kita. Ada banyak kok di Indonesia orang-orang yang alim walaupun masih terlihat muda, sehingga kita tidak melihat tuanya tapi melihat tua ilmunya.
Karena di zaman Rasul pun ada yang masih muda tapi alim. Bahkan keluarga Rasul pun belajar kepadanya, padahal bukan keluarga Rasul. Di antaranya siapa? Sahabat Zaid bin Thabit. Sahabat Zaid bin Thabit itu ulama dari kalangan para sahabat. Walaupun beliau itu masih muda, di zaman masih mudanya, beliau sudah alim karena belajar langsung kepada Rasulullah. Dan keluarga Rasul seperti sahabat Abdullah bin Abbas, sepupunya Rasul, belajar kepada sahabat Zaid bin Thabit. Ketika belajar, mau belajar nih ke rumah Zaid bin Thabit, ternyata ada pembantunya sedang menyediakan atau menyiapkan keledai, hewan kendaraan. Beliau tanya ke pembantunya sahabat Zaid, apakah Maulana Zaid akan pergi? Oh iya, putra pamannya Rasul. Iya betul. Bolehkah saya mempersiapkan hewan tunggangannya? Oh silakan. Beliau memasangkan pelananya, beliau memegang kendalinya, menunggu sahabat Zaid bin Thabit keluar dari rumahnya. Pada saat keluar sahabat Zaid bin Thabit juga kaget. Wahai anak paman Rasul, kenapa antum memperlakukan saya seperti ini? Kenapa anda sampai berbuat seperti ini, repot-repot? Seperti inilah ajaran Rasulullah kepada kami, bagaimana kami bersikap kepada para ulama di antara kami. Dicium tangan sahabat Zaid bin Thabit oleh sahabat Abdullah bin Abbas. Maka kemudian sahabat Zaid bin Thabit gantian, ulurkanlah tanganmu wahai ahlul bait Nabi. Dicium kemudian, inilah ajaran Rasulku, bagaimana aku diperintahkan menghormati keluarganya Rasulullah SAW. Jadi enak ya, ulama dengan ahlul bait Rasul, sinergi, tidak ada yang disombongkan. Apa sih yang disombongkan? Tidak ada. Nasab, ilmu tidak pantas. Ilmu bukan karena nasab pula. Al ilmu bil kasbi, la bin nasabi. Ilmu itu dengan upaya, jerih payah, harus diusahakan, bukan karena nasab. Karena dua-duanya semuanya bermuara dari Rasulullah SAW. Ya ilmu, ya keluarganya, semuanya bermuara. Kita bersatu padu. Untuk apa? Menjadikan diri kita lebih baik, bukan merasa lebih baik. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Terima kasih Om Banser. Mudah-mudahan tadi rasa kagetnya tidak menjadi dosa buat saya ya. Tadi kan saya gol sampai wah Masya Allah gitu kan ya, jadi tolong panitia ini kasih udud nanti ya, itu supaya menghilangkan deg-degannya, rasa kagetnya ya. Karena Banser ini tidak takut mati, yang mereka takutkan adalah nggak makan dan nggak ngudud. Betul ya Sir ya, nah, setuju kan gitu. Jadi jangan cuma mempekerjakan mereka, tapi saya harap ini panitia juga menyiapkan makanan dan hidangan-hidangan buat mereka juga, termasuk udud ya, pakai kol-kolah ya. Demikian, mohon maaf lahir dan batin. Tunggu doa. Saya ngaminin, saya nggak akan keluar dulu sebelum ikut mengamini doa dari sesepuh di sini. Wallahu a'lam bishawab, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dulu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi ajmain. Subhanallahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tsumma ila ila Muhammadin al-anbiya'i wal mursalin wal malaikati wal ajmain tabi'ina tabi'in sanin min wa ila rabbihim rasulin wal umman wa sawdasin wa ila jami'i awliya illahi ta'ala muslimin wa gharibiya bi bariha mimma khalaqam gama wa ila qudrati samadani syabul qadari abdul qadir jailani antum law karamu ilaina min barakatin bid-din wa sallallahu salamata wa fiatal barakah bil ijabah ila rati maqut takrabana ila kali jaga Adam la karamatu mulaina min barakatin bid-din wa dunya akhirah wa nas'aluka salamata wa fiatal barakah bil ijabah. Lillahi lahumul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tsumma ila ruhi jami'il quburi minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Ustaz sepuja terenggang ada Allah karamatu melaina mimbaratim bidin wa kirah wa nasu salamata fiatal barakah bil ijabah salilal Fatihah. A'udzubillahi
Ya kenapa ni orang saya surat al-Mutakim surat al-Ladina antara gairil maghdubi Allahumma salli ala sayyidina habibina sabina kibna tukina maulana Muhammad sallim ala ta'ala sayyidina jatmain rabbil alamin inni masakin hamda wa fina majidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali Allahumma salli nabiha bin jamil afat wa daqilana bi jamil hajat wa min sayyi'ati tuballighuna asal ghayat min jami'il khairi fil khairi wa badal mamat Allahumma afana bi ma 'allamtana ma la yanfa'una wa 'allimna wa zidna ilman nafi'a Allahumma afana bima 'allamtana ma la yanfa'una wa 'allimna wa zidna ilman nafi'a Allahumma afana bima 'allamtana ma yanfa'una wa zidna nafi'a Rabbi zidna ilman wa zidna faman inna fatahna laka fawtan mubina rabbana amlan wa zidna dzurriyyatina qurrata wajhin muttaqina imama Rabbana taqabbal minna innaka as-sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa ala alihi wa ajmain subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah ya kamu yang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah